Pamiarsa, seni budaya Bali duké riin sampun kaloktah ka dura negara. Sawatara warga negara asing taler kadaut manah antuk mlajahin kesenian Bali. Nyelehin karahanan inucap, para yowana Bali sampun sapatutnyané nuldulin manah antuk mlajah seni, mangda tetamian leluhur Bali kantun sida lestari. Seniman sapisanan akademisi Universitas PGRI Mahadewa Indonesia I Ketut Lanus maosang, olah para yowana Bali puniki kawéntenan seni budaya Bali sida lestari ring galah pungkuran, yéning wénten krama dura negara sumeken pisan mlajah kesenian Bali, majanten yowana Bali mangda sayan nincapang angga. Waged ring kesenian punika sida sayan ngukuhang budaya sané dahat mautama tur kabuatang. Selanturnyané kreativitas sida kaadungan sareng teknologi yéning kabuatang ring panglimbakan seni. Asing sekarang banyak belajar seni dan sangat serius, saya bilang. Nah, ini sesungguhnya menjadi motivasi buat kita di Bali harus lebih serius lagi. Nah, lebih serius lagi, mereka melangkah satu, kita minimal lima, enam, dan lanjutnya. Karena kita, seperti Pak bilang tadi, kita pemilik sah kebudayaan ini, harusnya lebih keras lagi kita bahwa kesenian ini dan kebudayaan kita ini harus lebih lestari ke depannya. Ini pecut bagi kita untuk belajar lebih serius lagi, mumpung pemerintah juga melindungi kesenian kita. Kesenian bersentuhan dengan teknologi tidak masalah, tetapi yang terpenting akar. Nah, kita belajari dulu originalitasnya, kita pelajari seni, baru bersentuhan dengan teknologi, kan imbang. Kalau saya, akarnya dulu saya pelajari, teknologi sekarang saya harus belajar gitu. Anak-anak belajarnya dari teknologi, sekarang dia harus mengakar juga gitu. Kita saling jemput bola di sini, saling mengisi, saling memberi gitu. Asapunika taler Ketut Lanus taler sampun akéh pisan ngembasang karya musik, inggihan tradisi wiadin kontemporer. Malarapan kawagedan ring widang seni inucap, dané sering malancaran ka dura negara sakadi Singapura, Malaysia, Cina, Taiwan, Jepang, Thailand, Australia, Inggris, Amerika, Jerman, Wina, Austria, Belgia, Belanda, India miwah Hong Kong. Duk warsa 1997, Lanus sampun ngawit nglimbakang usaha kecil kasarengin rabi, raris ring warsa 2023, Sanggar Cahaya Art kasarengin sawitran seniman. Ring sajeroning nglimbakang seni puniki dané dados dosén seni musik miwah wawasan seni majeng mahasiswa calon guru seni. Subrata miwah Indrawan, Bali TV.